Molweni kwakhona emakhaya. Mandigqibelise kwizibanjalo ngoku. Ndithethe ngodidi lokugqibela, izibandawo. Khumbula siqale ngezibayiyo, salandelisa ngezibanayo, izibayiyo unantoni? Okay, izibayiyo, izibayiyo zichaza uba yintoni loo nto, isitulo sisitulo, umntu ngumntu, njalo njalo. Seza ngodidi lwesibini, izibanayo unantoni, usisi unecephe, banantoni abantwana banobubele. Seza kudidi lwesithathu, izibanjani, sihle isikolo, bukhulu ububele, njalo njalo. Ngoku ndicela singene kudidi lwesine, izibandawo. Olu ludidi lwesine, izibandawo. Izibandawo ezi zahlulwe zazindidi ezintathu zezihlomelo ezikhomba apha, apho, phaya. Uza kubona ke njengoko siqhuba. Asinokuthatha kumahlelo abuthathaka, that is ihlelo 1 3 4 6 9, 1 3 4 6 9. Ewe, kwihlelo 1 3 4 6 9, that is ngamahlelo abuthathaka lawo. Makhe sakhe apha isibandawo kulamahlelo abuthathaka. Jonga kuhlelo 1, umntu nanku, sikhomba apha, sikhombe apho, umntu nanko, sikhombe phaya, umntu nankuya. Okay, unanku sisakhi isibandawo esinguna esisetyenziswayo, kodwa njengobubona kuhlelo 1 kufakelwa nesakhi esingunku. Kuhlelo 1 isakhi ngunku, kuhlelo 3 isakhi ngungu, kuhlelo 4 and 9 isakhi nguntsi, imizi nantsi, kuhlelo 9 inja nantsi. Size kuhlelo 6 sifakele isakhi esingunga, amatye nanga, amanzi nanga. Okay, njengoba ubona kuhle kudidi olukhomba apha kusetyenziswe izakhi ezibini, isakhi isibandawo esinguna plus esiya sakhi uzibonayo ngokwahlukana kwazo ndigqiba uzichaza. Kanti kudidi olukhomba apho, mamela kakuhle, kudidi olukhomba apho sithatha kwa olu didi lukhomba apha, nanku, nangu, nantsi, nanga, nantsi, sisuse isikhamiso sokugqibela, endaweni yaso sifakele u-o. Sithatha unanku, sisuse u-u, sifakele u-o, nanko. Sithathe unantsi, sisuse u-i, endaweni yakhe sifakele u-o, nantso imizi. Amatye nanga, sithatha lo nanga, sisuse isikhamiso sokugqibela esingu-a, sifakele u-o endaweni yaso, njalo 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 njalo. Ludidi olukhomba apho olo. Udidi olukhomba phaya lona kuthiwani? As you can see, kuthathwa udidi olukhomba apha, ze kufakelwe isakhi esinguya, nanku ya, umntu nanku ya, umzi nangu ya, imizi nantsi ya, amatye nanga ya, Inja nantsiya. Ngamanye amazwi, udidi lwesibini nodidi lwesithathu zakhiwa kudidi lokuqala olukhomba apha. Okay, ibingamahlelo abuthathaka ke lawo. Make sijonge amahlelo abuthathaka. Khumbula, we are talking about ihlelo 1 3 4 6 9. Make sijonge kumahlelo awomeleleyo. Okay, jonga ke ngoku laa nto bendigqiba uyithetha nantsi, ndiyicacise apha ngezantsi. That is, kudidi lokuqala kusetyenziswe abana, kuthiwa sakhi sibandawo, ze izakhi ezi zohluka ke ngoku. As you can see, kwihlelo 1 kusetyenziswe unku, laa nto bendiyithetha exactly as it is, njalo njalo. Apha nje yisummary so that uzokwazi ukuzikhuphelela amanqaku okanye ii-notes xa ufundayo okanye umamele. Nanku, nankuya, naba, nabo, naba, nabo, nabaya, nasi, njalo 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 njalo. Okay, make masijonge kumahlelo awomeleleyo. Kumahlelo omeleleyo, that is uhlelo 2 5 7 8 10 11 14 15, kodwa ke ngenxa yexesha andikwazanga kuzifaka zonke apha. As you can see, abantu, naba, nabo, nabaya, ilizwe nali, nalo, naliya, isikolo nasi, naso, nasiya, njalo njalo, ukutya naku, nako, nakuya. Okay, as you can see, nalapha isummary ndiyifakile apha ushwankathelo. Jonga kuwo onke lamahlelo angasentla, that is two wabonayo apha ngasentla, kusetyenziswe isakhi esifana nesisekelo sesibizo, kusetyenziswe isakhi esifana nesisekelo sesibizo. Jonga, abantu, na, ba, okay, and jonga kaloku yona ucacile apha. After isakhi sibandawo kufakelwa esesakhi esifana nqwa isisekelo sesibizo: abantu ba, ilizwe li, isikolo si, njalo njalo. That is what I'm referring to apha ngezantsi xa ndisithi isakhi esifana nesisekelo sesibizo. Okay, sijonge kudidi lwesibini olukhomba apho. Udidi, njengoba as you can see, udidi olu-2, udidi lwesibini lwakhiwa kudidi lokuqala. Jonga, besithe aba, naba. Ngoku xa sakha udidi olwesibini, sithatha udidi lokuqala, sisuse isikhamiso sokugqibela, sifakela la o kudidi lokuqala. As you can see, ewe, nalu, nabu, sifakele u-o, nalo, nabo, njalo njalo, nabo, nabo, naku, nako, njalo njalo. Jonga ke ngoku udidi lwesithathu. Nalapha udidi lwesithathu lwakhiwa kudidi lokuqala ngokufakela nje uya kudidi lokuqala, ngokufakela uya kudidi lokuqala kutsho kuphume udidi lwesithathu: naba ya, nali ya, nasi ya, njalo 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 njalo. Sisibandawo kuba kaloku njengoba siva siya ngokungathi siyakhomba. Jonga, isibandawo sikhomba kathathu, ezazihlomelo zindidi ezintathu apha, apho, phaya. Kumahlelo abuthathaka, as you can see, isakhi esinkqenkqeza phambili nguna, ngulana, because nguye osisakhi osisakhi isibandawo, plus ke eziya zakhi uzibonayo. Ibingamahlelo abuthathaka ke lawo, kodwa ke jonga kumahlelo omeleleyo. Isakhi esilandela una sithathwa sifana nqwa nesisekelo sesibizo. Uba sithetha ngesikolo sithi na plus c, isikolo c na c, njalo njalo, as you can see. Ewe, njengokuba besitshilo. Ngamanye amazwi undoqo ludidi lokuqala. Kuba kukudidi lokuqala apho siba nalo kudidi 2 siyaguzula isikhamiso sokugqibela sifakele u-o. Kudidi lwesithathu sithatha udidi lokuqala, kudidi lokuqala sifakele uya, njalo njalo, as you can see kwi-notes xa uthe wamamela wabhala phantsi ii-notes zakho. Besime njalo ke isifundo sethu sanamhlanje. Iziba njalo zahluhluleka zizindidi iziba yiyo, iziba nayo, iziba njani. Namhlanje sathetha ngezibandawo. Kwixesha elizayo ndiza kuthetha ngeendidi ezahlukeneyo zezenzi, uhlobo lokuqondisa, uhlobo loqhubeko nohlobo lolandelelwano. De kube lelo xesha, yonwabele impelaveki yakho. Enkosi.